aspiradora tiene 3 modos de limpieza: aspirado, pulido y trapeo. Tiene un área efectiva de trabajo de entre 150 y 200 metros cuadrados, navegación inteligente y también detecta obstáculos y precipicios rápida y automáticamente. Tiene un diseño compacto ideal para alcanzar rincones difíciles como los de la cama o la de los muebles. Es posible controlarla a través de la aplicación tuya o de su control remoto. Tiene una autonomía de 2 horas y lo mejor de todo es que vuelve a su estación de carga automáticamente cuando se queda sin batería. Tiene un depósito de polvo de 600 mililitros y uno de agua de 350 mililitros. El futuro ya llegó. ¿Qué estás esperando? Suscríbete a nuestro canal para más contenido y nos vemos la próxima.